Poj Wm Yeev Ntxuaj Tw no, ces ntshe yuav khuv xim heev li tom qab uas koj mam li rov qab los mus tshawb pom na. Es yog hnub no koj twb yog tus nkauj tus muam, tus yawm yij, tus me nyuam kwv tus tij laug sawv daws, koj twb yog tus tab tom raws tij laug Tsoo Moo cov dab neeg tu siab, ces koj cia li rov qab qee lub sij hawm caij nyoog zuj zias muaj nuj nqis los nrog kuv koom mloog zaj dab neeg tu siab no. Zaj no yuav yog ib zaj tu tu siab, kuv tsis paub hais tias ua li kuv yuav muab piav mus tau pes tsawg ntu tom ntej. Tiam sis thov coj yaum caw es txawm li cas los nej ho muab lub sij hawm caij nyoog qee zuj zias los mus txhawb nqa thiab los mus nrog kuv koom mloog zaj dab neeg no qhov pib mus kom txog qhov xaus seb kuv yuav muab piav mus tau pes tsawg ntu, thiab nws ho yuav muaj lub ntsiab lus lom zem tu siab zoo mloog li cas no na. Es yog li no, ntu no twb yog ntu ob lawm. Yog nej cov tseem ho tsis tau hnov Poj Wm Yim Ntxuaj Tw ntu ib, ces caw nej mus mloog nyob rau ntu ib. Kuv yuav piav Poj Wm niam thiab txiv lub neej tuaj mus mam li txog Poj Wm zoo thooj nkaus ib yam li zaj dab neeg Nkauj Ntsuv thiab Ntaj Toog ntag no na. Es peb maj mam mloog Poj Wm niam thiab txiv mus lawm yav tom ntej mam li txog rau Poj Wm, es peb sawv daws thiaj yuav tau mloog zaj dab neeg no ua caw nkag siab mus kom deb li deb tau thiab no na. Nyob rau hauv lub zos Kaj Nrig, suav txij li thaum Mim thiab Thaiv nkawd tau los mus nyob rau hauv xwb, ces nkawd tus me ntxhais uas Poj Wm twb muaj hnub nyoog thaj tsam li 7 lub xyoo lawm. Nkawd los mus ua lub neej raws kwv raws tij nyob rau hauv zos Kaj Nrig, ces kuj yog leej niam thiab leej txiv uas Thaiv niam thiab txiv na kuj tau tsa ncauj hais rau Thaiv tias, Me tub, wb los laus laus lawm thiab peb sawv daws los mus ua ke nyob rau puag tom lub nyuag zos Twj Cuab uas yog zos plawv zoov Nuj Xiab, ces peb sawv daws kuj los mus nyob tsis muaj kwv muaj tij. Yog li no ces peb txiav txim siab khiav mus raws kwv raws tij lawm puag tom zos Kaj Nrig. Thaiv thiab niam Thaiv nkawd los nyob rau hauv zos Kaj Nrig tsis ntev, ces ua ciav niam Thaiv los yog Mim na. Niam Thaiv uas yog Mim no ces mus pom Thaiv lawv cov kwv cov tij nyob rau hauv zos ces ub, hauv zos Kaj Nrig ces tib co txiv neej khov khwb kho, luag sib yaum pes daws mus raws kauv raws npua teb, raws mos lwj raws nyuj qus ces ua ciav tau tau tsiaj nruab nrag, tau tau nqaij noj. Thaum no ces Thaiv kuj yuav tseem muaj ib co kwv tij nruab txheeb nruab ze nyob rau hauv zos Kaj Nrig no ntag. Lawv saib ces kuj yog hais tias Thaiv thiab niam Thaiv lawv nyuam qhuav los mus nyob tau tsis ntev, thiab tsis tag li ntawd xwb los Thaiv kuj yog sav sav ceg ces Thaiv kuj yog mus tsis taus kev heev ces Thaiv kuj nrhiav tsis tau ib pluag qab coj los rau lawv noj. Thaum no ces ua ciav tseem muaj lawv ib tug niam hlob hu ua Hlob Vam Choj no. Niam Hlob Vam Choj thiab Hlob Vam Choj nkawd tseem nqa tau ib co nqaij mos lwj tuaj rau niam Thaiv thiab Thaiv lawv noj. Thaum no xwb ces ua ciav niam Thaiv tseem tau tsa ncauj hais rau niam Hlob Vam Choj hais tias, Ab niam Hlob Vam, es ua li cas koj ho yuav nqa cov nqaij mos lwj no tuaj rau peb noj thiab? Kav liam puam chawj es Hlob Vam lawv twb mus raws raws los tau me ntsis los kav liam nej noj nej, ho txhob muab faib faib tuaj rau peb noj, peb ces muaj dab tsi los peb lam noj dab tsi. Niam Hlob Vam Choj tseem tau tsa ncauj hais rau niam Thaiv tias, Niam ntxawm, tsis ua cas los mas, rau qhov hais tias txiv Thaiv los nws twb mus tsis taus kev thiab nrhiav tsis tau ib pluag qab rau nej noj. Ho peb ces peb cov txiv zoo tes zoo taw hlo, ces kuj yog muaj dag muaj zog khov kho ces kuj yog hais tias lawv mus nrhiav tau pluas qab los rau peb noj yam tsis tu ncua ntev. Yog li no ces tsam nej ho tshaib tshaib nqhis nqhis thiab nej nyuam qhuav los xwb thiab, tsiaj txhu los nej muaj tsis tau coob ces kav tsij txais nkaus coj mus noj nawb. Thaum lub sij hawm caij nyoog no ces niam Thaiv txawm cia li txais qhov nqaij mos lwj ntawd coj mus noj lawm. Ces ub, dhau zoj los mus tau muaj thaj tsam ob peb hnub ntawd xwb ces niam Thaiv lub siab txawm cia li fav xeeb lawm lauj. Niam Thaiv thiab Thaiv nkawd mus txog rau puag nram teb ces tab tom mus dob dob nplej, cov nplej tab tom txij nkaus kiav teeb los yog txij nkaus li tog zaum. Cua tuaj ces tab tom cov nplej ntawd ntaus cua ntxiag ho kho siab pes zim rau puag pem tej nram tej, ua rau nplooj nplej ces co laim pes txoog co laim pes tsias, qauj pes yeev rau ub rau no, tab tom kho kho siab kho ntsws kawg nkaus. Niam Thaiv thiab Thaiv lawv mus txog rau nram teb ces niam Thaiv kuj yog ntim tau ib co nqaij mos lwj uas yog niam hlob Vam coj muab tuaj no coj mus rau puag nram teb thiab. Thaum no ces niam Thaiv thiab Thaiv nkawd mus ua teb twb txog rau puag tim ib nrab teb lawm, ces poj W los kuj yog nyob rau puag tim lub tsev teb saib ntsoov tuaj mus rau Thaiv thiab niam Thaiv nkawd ua teb. Lub hnub kuj yog ntseg ntsos lawm thiab tab sis ua cas niam Thaiv ho tsis txawj los ua su li. Thaum no ces poj W txawm tau tsa ncauj qw rau Thaiv thiab niam Thaiv uas yog Mim no hais tias, Niam thiab txiv, tshaib tshaib plab lawm es neb tsis los noj su los nrhiav mov rau kuv noj tso. Ces lub sij hawm caij nyoog no xwb ua ciav Thaiv saib saib ces niam Thaiv yeej tsis hais lus rau Thaiv ib hnub ntawd os. Rau qhov hais tias niam Thaiv ces lub siab twb fav xeeb ces niam Thaiv twb tsis xav yuav Thaiv lawm. Thaiv thiab niam Thaiv nkawd lam ua ke mus dob nplej mus ua teb txhua txhua hnub tab sis mas niam Thaiv twb tsis xav hais lus rau Thaiv. Thaum no ces Thaiv txawm tig mus ntsia ntsia niam Thaiv ua cas niam Thaiv ho tsis teb uas yog Thaiv thiab niam Thaiv nkawd tus me ntxhais poj W li. Thaiv txawm tau tsa ncauj hais rau niam Thaiv hais tias, Koj niam, es tav su lawm thiab me ntxhais poj W los qw qw wb tag zog lawm thiab ces koj mus ua ntej, es koj mus muab qhov nyuag nqaij mos lwj tag kis no koj ntim tuaj rau peb ua su ntawd coj mus ua. Es koj ua tau no ces kuv los peb sawv daws yuav noj su, nyob tsam ib me ntsis me ntxhais poj W ho tshaib tshaib plab lawm thiab ces koj kav tsij mus ua tau es koj qw ces kuv mam li los nawb. Thaum no xwb ces ua ciav niam Thaiv txawm tig kiag tuaj mus hais rau Thaiv thiab teb ntua cem kiag rau Thaiv hais tias, Thaiv os Thaiv, ua li cas koj pom yeem nquag tag npaum li koj, noj su xwb koj twb tsis tseev yuav mus so ib tsam los ib pliag. Es ua li cas koj tseem yuav pluag kug tag npaum li koj, ib pluag qab twb tsis muaj nrog luag noj na. Yog koj nquag tag npaum li koj mas kev nyiaj kev txiaj siv tsis txawj tus, ho txhua txhua pluas noj pluas haus noj nqaij txiab nqaij ci noj pluas qab noj tsis tu ncua mas koj thiaj yuav tsim nyog nquag tag npaum koj pob. Kuv los nrog koj ua neej nyob no khwv khwv tas zog, tab sis ua cas koj tseem pluag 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 kug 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 li koj xwb. Tsis tsim nyog li os, qhov uas yuav mus ua teb tsheej hnub es tav su twb tsis paub tias tav su, tsaus ntuj twb tsis paub tias tsaus ntuj os. Thaum no ces ua ciav niam Thaiv txawm rhais roj nruam ceev nrooj los rau tim teb lawm. Ces Thaiv txawm xav xav tsis txawj tag ces Thaiv txawm maj mam lawv qab los. Thaiv los txog rau tim tsev teb ces niam Thaiv kuj los muab lub cub tawg coj los mus ntsaub tsuag tsuag rau ciaj nplaim liab pes vog. Niam Thaiv kuj yog muab tau ob nyuag kaj nqaij mos lwj uas yog muab qha tau qhuav qhuav lawm os. Rau qhov tias niam hlob Vam Choj lawv los twb nqa tuaj mus rau niam Thaiv lawv tau ob peb hnub ces niam Thaiv twb muab tau ib qho coj los luas qha, ces tau ob peb kag nyuag nqaij qha thiab no los mas. Ces niam Thaiv txawm cia li muab ob peb nyuag kaj nqaij mos lwj ntawd coj los mus tso rau ntawm log cam ces coj los mus tsoo tsoo muab coj los hlais hlais pov rau lauj kaub. Muab tau ob peb tug nyuag zaub ntsis taub coj los txhim txhim pov rau lauj kaub thiab. Tib pliag zoj lub lauj kaub zaub kuj yog npau nto plaws thiab niam Thaiv txawm muab lauj kaub zaub tsaws hlo tso plhuav rau saum lub rooj hmab. Lub nyuag rooj hmab xyoob phem phem nyob rau ntawm tsev teb thiab ces muab tsaws kiag rau saud muab pob mov coj los nthuav kiag. Thaum no ces ua ciav poj W kuj yog tshaib tshaib plab thiab ces poj W txawm los mus sawv ze ze ntawm niam Thaiv nraub qaum. Ces poj W tshaib tshaib plab zoo nkaus li poj W nws pheej quaj duj dhev duj dhev. Ces niam Thaiv txawm cia li hais kiag tau ib qho mov txua, muab rab diav coj los hais kiag tau ib qho nyuag mov txua na rau rab nplooj diav thiab ces muab coj mus ce kiag ib qho kua zaub uas yog nws tseem kub kub ntawd rau hauv cov mov, coj los cev kiag rau uas yog poj W ntag lauj. Ces poj W tsis paub ces poj W tseem me, poj W muaj hnub nyoog thaj tsam rau xya xyoo. Thiab tsis tag li ntawd xwb, leej niam yeej ib txwm pub mov rau noj ces kuj tsis xav hais tias yuav kub no na. Poj W tseem me ces poj W tsis paub, poj W tseem rua loo qhov ncauj ces niam Thaiv cia li muab kiag niam Thaiv diav mov uas ntse kua zaub kub kub ntawd coj los ntsaws ntiag thiab laub nthwv rau hauv poj W lub qhov ncauj ces ub kub lauj. Ua rau poj W ces thaub qab ncho ho quaj ntsej muag tuag ntais nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd. Thaum no ces Thaiv txawm khiav ceev nrooj tom no mus txheem nkaus poj W, muab poj W rub rhe coj los puag. Ces poj w qhov ncauj ces liab ploog lub sij hawm caij nyoog ntawd rau qhov cov kua zaub kub kub tag zog na. Poj w txawm cia li quaj di ncauj thim xem.